Subrai kaitor Jesu Kristoni paiflaya khaksangma Tripuri sikla siklirok bai tongplaitu. Amen. Tripuri sikla siklirok kipisa pato khamjakmu kakamde khamya khne chingnai lebaijak. Aboni besengtei kaitor engka khamjakmu kaitorni aruni se phayo khamjakmu kaitorni aruni phaima baino abo kabo kaham te kubo kuthar te kaitor sak bai thang chingno khamjak ti khne dagi klangkha khne ching saiman baijak. Kifini pato silapuri khamjak lema kakamde khamya khne ching nai lei baijak. Abokhe tumung norokni chilapuri khamjak lemu norokni te norok khamjak ma chila eba berini kaitor bai khalo kerengmungno norokni nok nukhungrokni adangrok bai khalo kerengmungno te sak bai thangni te norok khamjak ma chila eba berini reng serengmungrokno norokni thinangni imang te khamkraino dera riwi sokomoryakin ke norokni chilabri khamjak lema engkha kaham. Piaba tumung norokni chilabri khamjak lemu norokni te norok khamjak ma chila eba berini kaitor bai khalo kerengmungno norokni nok nukhungrokni adangrok bai khalo kerengmungno sak bai thangni te norok khamjak ma chila eba berini reng serengmungrokno norokni thinangni imang te khamkraino dera riwi sokomorokin ke norokni chilabri khamjak lemangkha khamya. Abo baino chilabri khamjak lema kakamde khamya abo kubangkukno khamjak lema tongun tongnai chilabri rokni thani sekhini bo norok saiman baijak. Kifitham pato sumsok tamo khne ching nailei baijak. Abokhe bepa khamya chaya khlaimarok engkha sumsok sin of commission sumsok khlainai jottono kerong sibaimani majrabotongo kerong sibaima engkha sumsok sin of breaking the laws te koraksas soi samung khlaimano teye situtoi abono khlaiya tongkhe bo sumsok khlayo sin of omission tabuk kifibri patokhe chilabri khamjak lema sumsok de khne chingcheri amjogi nailayano o kifibri ni pat kaijak yakhu phia kaijak hiksaini tongmun tonggi tongnai jotto chilabri rukni bagise norok kifisa kifinei te kifitam patno knamani yagulo simi o kifibri patno knaleidi hakese chilabri khamjak lema sumsok de kne norokni kok sungni kok ke filmung srai srai ke manai chilabri khamjak lema sumsok de kne kok sungni kok ke filmung waisa baino te kok taisa baino norokna riwi mano abokhe tumung norokni chilabri khamjak lemungko sumsok tongkhe a chilabri khamjak lemung sumsok ngo kne pia omotei kok ke filmung rijakma bai norokni bukha srai srai ungsuklak tamokhe chilabri khamjak lema sumsok ngnani
norak cilabri kamjak le mungo bomotui ke sumsok klaile kene simung manke tei punuk marirok punuk rikase norak ni bukka srai ngano. Omani bagai Bible sijak mani kaiturni kokatharno jeng ceri naile nanango. Bible ni kokatharno ceri naile pro cilabri kamjak le mungo sumsok ni tungmung bai samungrok nukjakhe abo kaitor cilabri kamjak le ma sumsok kene samaklayo kene ma yachak le thai. Cilabri kamjak le ma sumsok de sumsok ya kene kaitor kok chapthung bororokia. Cilabri kamjak le ma sumsok de kene sinabagai sumsok tamo kene kipitam pato naileja kutham kokatharok ni bere kaini kokatharno ceri amjogi nailena nango. Sumsok na tuye kipitam pato naileja puila kokathar 1 John 5 ni 17 kaikine sawo. Bebak khamya chaya klaimarok ngka sumsok. Abukinma ke cilabri kamjak le mungko khamya chaya bai sapuljak tongmung bai samungrok tongke cilabri kamjak le ma sumsok ngo. Khake cilabri kamjak le ma sumsok de kene koksungni puila kokke filmung cilabri kamjak le ma kakamde kamya kene nailejak kifine pato tongo. Aboke tumung norok ni cilabri kamjak lemu norok ni te norok kamjak ma cila eba berini kaitor bai khalok kerengmungno norok ni nok nukhungrok ni adangrok bai khalok kerengmungno sak bai thangni te norak kamjak ma cila eba berini reng serengmungrokno thinang ni imang te kamkraino dera riwui sokomorokin ke norok ni cilabri kamjak le mangka khamya. Tumung norok ni cilabri kamjak le ma khamya kinke 1 John 5:17 kokathartui norok ni cilabri kamjak le ma sumsokenggo. Norak kifini patno knabai ke norak ni cilabri kamjak le ma khamya kene sijake norak ni cilabri kamjak le ma sumsok kene romledi. Sumsok no tuye kifitam pato nailejak kifini kokathar 1 John 3 ni 4 kai kene sijak tongo. Sumsok klainai jottono kerong sibaimani majrabo tongo. Kerong sibaima ngka sumsok. Abukinma ke cilabri kamjak le mungo kaitur ni kerong rok sibaijago kinke cilabri kamjak le ma sumsok ngo. Tamnikin ba sumsok klaijak pro kaitur ni kerong rok sibaijago. Khake cilabri kamjak le ma sumsok de kene sinabagai kaitur ni kerong rok bai cilabri kamjak le mungno ceri amjogi nailena nango. Kaitur ni kerong rok simise sumsok no tuye simung srai ke riwi mano. Tei kerong rok ni besungte simise cilabri kamjak le ma sumsok de kene srai simung bo mane mano. Tamnikin ba Roma 3:20 wo kai kene sijak tongo. Kerong tuise sumsok no tuye simung payo. Khake tumung kaitur bai kerong rok rijakya umate kerong rok sibaijak ma bo keri kamun. Tumung kerong rok sibaijak ma keri umate sumsok rok bo keri kamun. Abani bagai korak sasuk sumsok
kede klay kene sinabage bini tongmung bay samungrokno kaitorni kerongrok bay ceri amjogi nainanango. Tabung Chilapuri kamjaklema sumsokde kene sinabage lamrima 20 1 simi 17 jora sija kaitorni kaichi kerongrokni bere kaiba kerongrokno simi ceri sukrubui nailayano. O kerongrokni besengte nor kaitorno sumsok kede klailai norok ni mapa sungno sumso kede klailai norok sak bai thangno eba norok kamjak machila eba burino sumso kede klailai norok chila buri kamjak lema tongmun tongnya rokno sumso kede klailai norok dopa rokno sumso kede klailai te norok krista mothano sumso kede klailai kine Simon Suknai. Tumung chilapuri kamjaklemuni bagai noro kaiturno sumso klailayo numa nupasungno sumso klailayo sak bai thangno te noro kamjak machila eba burino sumso klailayo chilapuri kamjaklema tongmun tongnya rokno sumso klailayo dopa rokno sumso klailayo te krista mothano sumso klailayo kene sijake norokni chilaburi kamjaklema sumso gungo. Tabu kerong rokno ceri nailena sikang serapsa jora o kerong rokno tuye kesasimu ang norokno rinanayo. Lamrima 20 ni 1 simi 17 jora sija kerongrok engka kaiturni chongjak dopa Israel no kaitur baithang Moses ni yaktu riik langmani kerongrok. O kerongrok mol brum brum te kusung kusung kaiturni chongjak doparok ni bagai simise. Chongjak dopani adongrok simise o kerongrokno rakokna dagijaka. Smai kichamni molo kubangmo doparok tongpano kaiturni chongjak dopa Israel no simise o kerongrok rijaka te rakokna dagijaka. Smai kichamo kubang doparok ni bereni Israel no kaitor chongma khaikeno smai kitalo kubang doparok ni bereni kaitor chongma dopa se Kristan dopa chongjak dopa kinmake kaitor ni sak ni dopa te bini sak ni borok te o dopa ni adongrok o sengcharo tongpano o sengcharni ya. Teibo serai ke sana thange Kristan ro kaini citizenship by o sengcharo tongo. Kaisa ke chukna khani citizenship. Te kaisa ke o sengcharni citizenship. Chukna khani citizenship kaitor by rijago. Pia o sengcharni citizenship borok by rijago. Chukna khani citizenship ke permanent pia o sengcharni citizenship ke temporary. Chongjak doparo yeba non-Christian ro o sengcharni borok by rijang temporary citizenship by simi tongleyo. Tamoke borok kaitor by chukna khani citizenship rijagyaku. Haifano kaitor by chongjak doparokno te chukna khani citizenship krirokno kaitor yabo yakarya te kibo kibiya. Pia kaitor ni chongjak dopani adongrok nani bagai
jotono kobokmung rijak. Smai kichamo kaiturni chongjak dofani adong ungna bagai sakur rajakna nangmak haikeno smai kitaloke kaiturni chongjak dofani adong ungna bagai koktam kakam knawe subra Jesu Kristona poito klaye pha sajala te phola kitarne mungki baptisma yachagna nango. Kaiturni chongjak dofani adangrok ngbaike afruni simi kaiturni kerong roktoi ma tonglai thai. Kaiturni kerong rok rakhok jakhe kerong rinai kaitor kerong rakhok nairokno sokat tei khamari riwo. Kaiturni kerong rok sibai jakhe kerong rinai kaitor kerong sibai nairokno shasti satokmu riwo. Israel ro kerong rokno sibai pro kerong rinai kaitor Israel no shasti satokmu rimani no tuye smai kicham ginange ching puri kenogo. Abo haikeno ching baptisma yasage Christian rok ong pro kaitorni chongjak dofani adangrok ngko afruni simi kaitorni kerong roktoi ma tonglai thai. Christian ro kaitorni kerong rokno rakhok pro sokat tei khamari rijago. Christian ro kaitorni kerong rokno sibai pro shasti satokmu rijago. Asuk samani naimungke o kerong ro Israel dofani bagai simiya pia molni paithak jora kusung kusung ni kaitorni chongjak dofani bagai tei chongjak dofani adangrok ngnai jotani bagai kine norokno chongkei romrina bagai se. Hake phaidi chilabri khamjak leimungo chilabri khamjak leinairo kaitorni kerong rokno sude sibai laikine cheri nailagi chilabri khamjak lema sumsok dekine kok chap layano. Puilano chilabri khamjak leinaro kaitorno sumso khide khlailaikine kerongno cheri nailayano. Kaitorni puila kerongno tuye lamrima 20 1 simi 3 jora haikinen sijak tungo. Hake kaitor o jotta kokrokno sakha. Norokno Egypt khani phataro tei selang khati tungmani nukhungni phataro phiyogi tubunai angno ngkha norokni subrai kaitor. Hake ani buskango norok tei kubun mutai rokno tatondi. O kerongno norokno chongki romrena bagai smai kitalo subra Jesu Kristo dagimano tuye Mark 12:30 haikine sijak tungo. Nini subrai kaitorno nini kha risugai nini phola risugai nini wansuk nini thai risugai tei nini phan risugai khamjakdi. Kaitorni o kerongo kethang perengmung rok tongo. Kipisa perengmung ke norokno snamnai tei phiyogi mutangnai kubui kaitorno kari norokno snamya tei muthangi maya tei kubun mutai atai rokno norokni kaitor kene suri lobui ta khulum laidi. Aboke matai 22:21 no sijak matei norokno snamnai tei mutangnai kaitorni mantai no tei kebono ta rilaidi. Kaitorni asuk thaingo tei kebono ta asuk rilaidi.
kaiturno rinan nangma borom suri Khumulwng no tei kubun mutai atairok no ta rilaidi khinai. Norok saimano o sengcharo borok bai snamjakya phia borok no snamnai kaitor bo tongo tei o sengcharo borok no snamya phia borok bai snamjak mutai atairok bo tongo khinai. Norok borok bai snamjakya phia borok no snamnai tei muthangnai kaitor no simi kubui kaitor kene suri lobe khulumlaidi kene o kokathar phurungo. Kifini phurungungke norok ni langma wo norok no snamnai tei piogi muthangnai kaitor no nangkukmu tei morakmu rimani slai borok khoroksana phano borok bai khalu kerengmu no phano nangkukmu tei morakmu ta ri kuklaidi. Kifitam phurungungke norok ni langma wo norok no snamnai tei piogi muthangnai kaitor no nangkukmu tei morakmu rimani slai o sengchar bai sengchar ni mungsa mani khini rok no phano nangkukmu tei morakukmu ta ri kuklaidi. Tei bai sakhe norok ni langma wo jotta jaga wo tei jotta jora wo kaitor no simi suri lobe khulumlaidi. Tei norok ni langma wo jotta jaga wo tei jotta jora wo kaitor no puila tonlaidi eba kuchukuk khlailaidi. Kaitor ni yagulo borok no tei borok bai khalok no tonlaidi. Borok ni yagulo sengchar bai sengchar tongmarok no tonlaidi kene o kerong tei phurungjago. Tei bo srai srake sana thange norok no snamnai tei pioge mutangnai kaitor no kare kubun mutai rok no bo poito khlaye pujlaike ebakhe norok ni kaitor no bo surilobe khulumlayo tei kubun mutai rok no bo baksa baksa ke pujlayo khinke tei kaitor no nangkukmu tei morakmu rimani slai norok khamjakma chila eba burino nangkukmu tei morakmu ri kuklayo khinke norok kaitor ni o kerong no sibai kaitor no sumsok khlailayo khake norok ni chilaburi khamjaklema sumsok ngo. Chilaburi khamjaklainairo o kerong phurungmani no muito naruklaidi. Puila norok no snamnai tei piogi muthangnai kaitor. Kaitor ni yagulo borokrok. Borokrok ni yagulo o sengchar. O kerong no sukrubai sanasikang ang chilaburi khamjaklainairok no muito khlairina nayo. Jotta Kristan chilaburi rok o sengchar tongnai jotta chilaburi rok no borok ni dopa dharma political party khaste khaktor akorok naiyai nukyai sak sak no khamjaktei borok no bo khabai khukbai ma khamjaklai thai. Norok khoroksa te khoroksana khamjakma sumsogya phia norok subra Jesus Kristo ni dagimno rakok ma seklayo. Oro ang norok no sana naitung manike kaijakna omor sok sukyasini te kaijak yasini chilaburi koroksa susukno sainawoi khamjak leinai chilaburi rokni tei sikla sikli rokni kok tei chilaburi khamjak leimun chengpurni simi kaijak hiksai khaike tonglei hiksai rokni tongmun tonggi tongnai chilaburi rokni kokno tei simise. Omani bagai Kristan chilaburi khamjak leinai rokni kok Kristan non-Kristan chilaburi khamjak leinai rokni kok kaitor no khamjak mani slai chila eba burino khamjak kuknai rokni kok te kaitor no khamjak mani slai
chila eba berini ginang mungno kamjakuk nairokni kok omorokno tei ang norokno ceri nairina nayo. Chila beri kamjak le nairokno ang koroksa ke singna nayo. Nung kamjak ma chila eba beri Kristan de. Kristan kini kok kifil ke nung kamjak na nainai chila eba beri Kristan ingna nanggo kini ka chongi de nung bono chongi naka eba ke Kristan non Kristan nayai nugyawe chila eba beri no chajagi chongi naka ka ke nung kamjak ma chila eba beri Kristan ingna nangka khaide ingjak nung kamjak na nainai chila eba beri Kristan ingna nanggo kini nayi nugi se nung bono chonki naja kinke nung kaiturni o kerong no rakok maklayo inya ke nini buskango kaiturno puila tonnani bodala chila eba beri no puila tonma bai kaiturni o kerong no sibai sumso klaima klayo kake norokni chila beri kamjak lema bo sumso kengo omoke nung chila eba beri no chonki napuro nini buskango kaiturno de puila tonja eba chila eba beri no de puila tonja kine nono wansukrina bagisse tabu chila eba beri no chonki nawi kamjak lena chengpuru nisimi nung nini langma wo kaiturno de puila ton eba nung kamjak ma chila eba beri no de puila ton kine nono wansukrina bagay ang omokai ke koksung na nayo. Nung pungo thumani sichapro nini bukhawo kaiturni muito te wansukung de puila phai eba nung kamjak ma chila eba beri ni muito te wansukung de puila phai nung pungo thumani sichapro nini bukha puila kaiturno de rutuk eba mobile phone nung kamjak ma chila eba beri no de rutuk nung pungo thumani sichapro kaitur bai de puila koksalai aboke surimung eba mobile phone te nung kamjak ma chila eba beri bai de puila koksalai eba chatting klai nung pungo thumani sichapro puila bible no de kosa eba mobile phone no de kosa tumu nung pungo thumani sichapro kaiturni muito te wansukungni bodala nung kamjak ma chila eba beri ni muito te wansukung se puila nini bukkawo payo kinke nung pungo thumani sichapro kaitur bai koksalai sal chengnani bodala nung kamjak ma chila eba beri bai koksalai eba chatting klai se nini sal chengo kinke nung thumani sichapro puila bible no kosawe kaitur sama kokno knanani bodala nung mobile phone no kosawe message rok check klayo eba chatting klayo kinke nung nini langma wo kaiturno puila tonnani bodala nung kamjak ma chila eba beri no puila tonbai jakne srai punuk mari aboke nini langma wo puila nung kamjak ma chila eba beri ulo se kaitur klayo kai kinke nung o kerong no sibai sumso klayo kake norokni chila beri kamjak lema sumso gengko knadi kaitur engka nini snamnai te mutangnai surimungke nini polani chamu te pola ngi tong plenai kaitur bai nini polano khalo krengrinai tongmu bible eba kok tharke nini bukhani chamu te kholang sakawo nono bacharinai kaisa susu kok tar te tongma
abo nini besak ni camu omorok na puila tonnani bodala nung kamjak ma chila yaba beri bai khalo kerenguna puila ton make abo kaiturno saknanya nai sumso tei nini sakam tei kamkraino phano dera rinai tongu tumung nung bai nung kamjak ma chila yaba beri kristan ungtutei phano nonobo tei bonobo snamnai tei muthangnai kaitor bai khalo kerengmungno surimungno tei bible bai kerengmungno dera riwokin ke nung kristan chila yaba beri bai kamjak lema bai tamo manmaklai nini omotei tongu afa kaitor ni puila kerengno tei mark 12 ni 30 wo sijak subra Jesus Kristo ni puila dagi munabo sibai maklayo tei sumso klai maklayo nini omotei tongu puila kamjak ma chila yaba beri ulose kaitor kene nini bukkawo wansuk mani tei poito klai mani punuk mari tumung nung bai nung kamjak ma chila yaba beri kristan ungtutei phano noro koraksa tei koraksano kaitor bai khalo kereng rinani bodala kaitor bai khakchal klai riwokin ke norok ni chila beri kamjak lema sumsogengo tabuk nung kamjak ma chila yaba beri non kristan kinke abono tei angnono wansuk rinanayo puilano non kristan chila yaba beri bai kamjak lenai nung kristan phano kubui kaitor Jesus Kristo no siniaku bo bai saksai chuni khalok yaba personal relationship songchayaku te God experience mania kukene katse srai te non kristan chila yaba beri bai kamjak lenai nini thinang ni mokal mukumjak phia tabuk ni jorani mokal simi phiok jakene srai abuni bagi se nung tabuk ni jorani ko te tabuk ni jorani sak tongthok mungno te simi wansugo phia thinang no te nangmasuk wansuk mania ungo ang nini poito no nung sak rithawi naina bagai baksa kok sengrok sengnanayo nung kamjak na naimani chila yaba beri non kristan kini siwi de nung bobai kamjak lena chengka non kristan chila yaba beri bai kamjak lena chengpro nung bai nini nukhungni jotta adangro kristan kini bono sajak de kokti salo nung nok tharo thangpro kamjak ma chila yaba beri no sade sakhor te bonobo kode kobokhor nung bono sakhor pro te kobokhor pro nung kamjak ma chila yaba beri nono tamo ko kifil nung kamjak ma chila yaba beri bini mutai no pujina thangpro nono sade sakhor te nono bo kode kobokhor bo nono sakhor pro te kobokhor pro nung bono tamo ko kifil koraksa te koraksani ka kamrina bage bo nok tharo phayo nung bo mutai pujithanio thade thang kaitoni thani simi bukka berasugi poito klaisuk mase Kristo poito kene nung piringjak ma deto non kristan chila yaba beri bai kamjak lema bai nini poito ragjak de yaba beljak kaitor bai jotta mutairo baksa no te kaisa no kene poito wo nung sok bai jak de
nini mapasong Kristan borok tinanggo nono Kristan chila yaba beribay simise kaijak na rina nayo kene nung kamjak ma chila yaba berino sikang sajak de nung kamjak ma chila yaba beri non Kristan kene nini saak ni nukhung ni jotta adongrok saideman nini nukhunggo jottana Kristan ngi tongpro nung nok bisingyo non Kristano tubina yapresema abo nini nukhunggo kamkrai tubinai tongunde eba deramung tubinai tongun tinanggo nung kaijak na pro Krista mothawde kaijak nai eba tabuk ni jorabo norok ni bere baksa Kristan chilabrero klaimatoi nung Krista mothawbo kaijak nai te non Kristan raida tei bode kaijak nai nung kaijak na salsani sikang non Kristan raida tei kaijak na salo Krista mothabo kaijak na phaike subra Jesus Kristo norok no yak tisawe khamari khlai nai kene nung poito dek khlai Tripuravo kaisa Christian churcho Kristan non Kristan kailemu khamari khlai jagi tungmano subra Jesus Kristo gosimung rinaide gosimung rigla khinke a kailemung no subra Jesus Kristo khamari khlai naide Krista mothani noktaro Kristan chilabai Kristan burini kailemung simise chukjak te Krista mothani raida te kailemung khne nung phuringjak ma deto te nung khamjak ma non Kristan chila yaba buri kaijak pro Kristan ingnai kene gosi jak khinke abo nini bagide bo Kristan ingnai yeba kaito no soike poito klaima baide Kristan ingnai nini bagi se nung kamjak ma non Kristan chila yaba beri Kristan ingnai te Krista motawa kaijak nai khinke abo kaito no te Krista motano bandi wi thokai mani tongmung yadiba te Kristan non Kristan khiksai rukni achenai chirai 100% Kristan de yeba 100% non Kristan de yeba 50-50 de bichlu se bupang ungo te buma bupasungni soi te krak poitobo busani poito krakni bagi nang sugo kene nung saideman nung kamjakma non Kristan chila yeba berini mapasong yeba tinangni nukrasong Kristan rukna de chajak te nono yashakna tiyar de tong kene nung kamjakma non Kristan chila yeba berino yeba bini mapasong no waisapano singi naijak de tinanggo nung Kristan nukhung bai nung kamjakma non Kristan chila yaba berini nukhung kethanai de nini Kristan nukhung bai nung kamjakma chila yaba berini non Kristan nukhung kethayake abo tinanggo norakni kethamung no dera rinai de nini kaijakna jora ungpro kailei pandani bage dormoni kok sawe norakni kicharo tei nukhung bai nukhung wale suklai ungnai de kaijakman yagulo hiksai rukni kicharo dhormoni kok sawe wale suklai ude unno khnai nang wansugi naijak de nang non Kristan chila yeba beri bai Kristan raida te Krista mothavo kaijak phano eba Krista mothavo Kristan non Kristan ke kaijak phano nung kaijak man yagulo non Kristan mapasung eba nukrasung bai se tongnai khinke bishesh klaye nukrajak nukhung kungsavo kaini dharma tongna riglag te nung Kristan tongna naiphano non Kristan tongna bo
pan penangjak nai kini nung saideman. Abo ke nung Kristo dormo bai non Kristo dormo te tongna nangnai. Kaini dormo te tongmano kaitor te Bible gosimung ria kini nung saideman. Ang nono wansukrinan naimani ke nung non Christian bai kamjak lai kaijak nai kin ke nung non Christian nisai eba nikik te non Christian nisai eba nikik ni nukuni dormo te tongge simise nini nukungo kakchangi tongtogi te kamjagi tongi manai kine omo 90% kubuikuk kok 10% non Christian mapasung eba bukrasung simise borokni nukungo Christian raidate kaijak painairokno Christian tongnaribo aboni bagai non Christian chila eba burino te non Christian chila eba burini nukungno teye nung sikangno kakangke siwe kamjak lena ya presedi tabu non Christian chila eba buri bai kamjak le tongnai nono Kristo mo thano teye simu srai kiri nono ang kisa misa simu rinanayo nung saideman nini kaitor Jesus Kristo chukna kawo simi tongnai kaitor ya pia o singsharo borok ingibo tongmani kine subra Jesus Kristo o singsharo tongpro kubun mutairok bai khalok songsha kade 예바 무타이노 부지타요 예바 몬디로 당가데 예바 무타이 부지작마 판다 만자카데 예바케 무타이로크노 야파리 부지작 차뭉로 뭉사스크노 차카데 수브라 지수 오 승차르 똥프로 카이토르노보 수리로브 쿨음라이디 kubun mutairuk na bo puji laidi kaitor ba jotta mutairuk baksa no te kaisa no kini de purunka subra Jesus Kristo bini busaruk no kubun mutairuk no puji narok bai kaijak na rinaide non Christian chila yeba buri bai kamjak lema kaijak na bagai simi Krista mothavo Kristaninge kaijakma yeba Krista mothavo Kristan non Kristan kaijakma omarokna subra Jesus Kristo gosimung rinaide omoti poito te tongmung bai samungrok subra Jesuni kha tongthokmung rinai tongmunde yeba kha kham rinai tongmunde ang Tripuri Kristan non Kristan chilabri kamjak lay mawo te kaijak mawo ungi tongma party murukno saimani se nono wansukrina bagai omote koksungrok sungmani o koksungrokni kok kifilmu soi ke rinan naidi te wansukrung undi umani loge no ang non Kristan chila yeba beri bai kamjak lay nairokno o simungbo rithai klayo aboke non Christian chila yeba beri bai kaijak nai Christian chila yeba beri chakri ginang te income tubnai te bukra sungno rang riwu chubanai kinke non Christian ma pasung yeba bukra sung bai asuk tekto rijak mano nukjagya tamoke non Christian chila yeba beri bai kaijak nai Christian chila yeba beri chakri kere yeba income tubnaya pia non Christian ma pasung yeba bukra sung bai chamung charijak nai kinke borok bukra sung ni kok tongmung te samung bai satok jago te nokni pano riklay rokor jak mani party mungrok tripuri doparoko nuk jago abuni bagai non Christian chila yeba beri bai kaijak nai chakri kere yeba income kere Christian chila beri rok bisesh klai beri rok thinang ni bagai wansuk kereng inglaidi te hus inglaidi tamni kinke
non-Christian nukung rogo tekto te satokung rijak nairok ni bere kubangku Christian beri rokse. Tamnikin ba Christian beri non-Christian cilabai kaijake bo non-Christian cilani nukungo tongrina telang jago. Abuni bagai non-Christian cilabai kaijage non-Christian nukungo telang jak nai Christian beri rok wansu kereng lady. Norok non-Christian cila eba beri bai kamjak le tongpru ono tinang ni non-Christian nisai no te nisai ni non-Christian nukung no te bo kakang ke wansuge ya preseledi. Tamnikin ke ang Simon mate Christian cilaro non-Christian beri rok bai kamjak le kaijak ke non-Christian beri rok no satok nai Christian mapasong eba bukrasong asukre tongpano 5% se tongna pano tongo. Tamoke Christian beri rok no satok nai non-Christian mapasong eba bukrasong se bangkugo. Ani asuk bisirok dege Tripuri Family Counseling te Youth Counseling ni bisung te Simon mabaise ang omorok no te srai ke sawoi norok no wansukrina naimani. Te ang naima te non-Christian cila eba beri bai kamjak lenai Christian cila eba beri rok ni bere kubangkuk no tungsa lama te kaiturni o kerong no sibai sumso klaimano se nukjago. Smai kichamo selang mungni khaste Egypt ni piyoge kaitor smai tangmani kanan khaste yo Israel ro khapna shikang mutai atai rok no pujilainai kanan khaste ni borok bai Israel ro bahai ki tongna nangkene khusklai rimani kokno kerong sapima 7 ni 3 te 4 chingkai kini purikinugo. Norok borok bai kailei borlai bo ta ngledi. Nusajuk sungno borok ni bisla sungno ta ridi. Te nusla sungni bagai borok ni bisajuk sungna bo norok ni khamjuk ta naledi. Tamni kinke borok nusarok no kubun mutai rukno pujina bagai ani lama ni perrinai. Hake subrayung norokno jolinai te bo norokno daktino sokomori painai. Do not intermarry with them, giving your daughters to their sons or taking their daughters to your sons, for that would turn away your children from following me to serve other gods. Then the anger of the Lord would be kindled against you, and he would destroy you quickly. Abuke kaiturni chongjak dopani besa, kaiturni chongjak kya dopani besa bai ta kaijakti. Te kaijakna ta ridi khnese o koktar purungo. O koktar te ani koksungke tabukni molni Christian non-Christian chilabri kamjak le mungno te kaile mungno norok ni kaitor gosimu rinaide. Hake non-Christian chila eba beri bai kamjak le nairo kamjak ma non-Christian chila eba beri ni bagai kaitor no saknanya nairo te kaitor no kakchal klairi nairo kaitor ni opuila kerong no sibai sumsok klaimaklayo. Omanateye subra Jesus Christos samani ko Mathai 10:37 kai kini sijak tungo. Ano kamjak mani slai buma eba bupano kamjak uknai borok bo ani borok na chukya. Te ano kamjak mani slai sajuk eba sajlano kamjak uknai borok bobo ani borok na chugya. Tumung subra Jesus Christo thi halo eba
blood relationship ni slai phano kaiturno khamjak kuknan nangko kene dagi khe kaiturno khamjak man slai thi khalo eba blood relationship kare non Christian chila eba beri bai khamjak lema te kaijak mano busu krakhe romnai kene srapsa wansuge nailedi Matai 10:37 kokatarti nainai khe kaiturno khamjak man slai non Christian chila eba beri no khamjak kuknai norok kaiturno riktarna chukjak de Christian kinjakna chukjak de norok chila eba beri koraksani bagi de kaiturno saknangya inglai te kaiturno khakchal khlairilai achei purunisimi thiya sak jora norakni loge sapung khopung tongnai kaiturno saknangya ngke kicharo kisa bisiro norak bai tongna kha chungnai chila eba beri no yasak soknai norok siyan kerengde eba kha siyarok de non Christian chila eba beri bai khamjak leinai rok norok puila khamjak ma chila eba beri ulo se kaitor kene wansuk nairok te poito khlainairok asuk simung manma yagulo phano non Christian chila eba beri bai khamjak lei kaijakna yapri sewitongnai Christian chila eba beri rokno ani kaisa ko imungkhe norok khamjagi tungma non Christian chila eba beri kaijakna bisi thamni sikang phano baptisma yachage Christian ngthung o bisi tam bini poitoni tongmungno nuge ulni kaile mungno te wansuk leide te kha chap leide khinse non Christian bai chila beri khamjak leimungno te kaisa kubui kokok sananayo aboke kubangku Christian beri rokse non Christian chila bai khamjak leinani te kaijak nani ya priseleyo te kubangku non Christian beri rokse Christian chilarok bai khamjak leinani te kaijak nani ya priseleyo youth counseling te family counseling ni busungte ang Simon Manka Christian non Christian chilabri khamjak leinani te kaijak nani yapri selainai rokni bere chilarokni slai beri rokse belai bangku gogine omo agini puila beri yebini busungte soitan samung klaimate tinini molni beri rokni busungte soitani kaisa samung khine pholani mokkal ki yog jagrok situng omono kare khamjak lena naituk manai chila eba beri Christianing nai non Christianing nai kine wansuge baptisma yachak yawoi nai singi tongnai chila beri ro Christian nukung rogo tongo borok bo chila eba beri puila ulo se kaitor kine wansuk nairo te poito khlainairo borok Christian chila eba beri nuk manmani bage Christian ingphano non Christian chila eba beri ni bage non Christian ingphano aro perle mungkre kunino baksa no klayo tamni kinba borong chila eba beri ni bage se Christian ingleyo eba non Christian ingleyo borok bo kaitorno puila tonya ingmabai o kereng no sibai sumso khlailayo khake borok ni chila beri khamjak leima bo sumso kanggo tei khamjak ma chila eba beri Christian de eba non Christian khine naya nugia phia chila eba beri ni chakri rangri munginang ginangmung bini nukhuni sombati no nayi nuge Christian eba non Christian ingnairo te Christian eba non Christian raida te kaijak nairo o singcharni mani khinirokni bage kaitorno sak nangya ingnairokse borok kaitorno yachak leyo eba yachak yang leyo abo singcharni sombati no nugise omoti chila beriro puila singcharni sombati
ulose kaitor kene wansuk nairo te poito klenairo. Borok bo kaitor ni o kerong no sibai sumso klailayo. Hake borok ni chilabri kamjak leimabo sumso ngko. Omano srai klairina bagay singchar no snamay tuidulnay kaitor sama kokno 1 John 2:15 te James 4:4 ang norokno pori knarinay. 1 John 2:15 no kaikini sijak tungo. Norok o singchar ni mungsa na pano ta kamjak di. singchar no kamjak nairok ni bisingyo afani kamjak mu kere. Do not love the world or the things in the world. The love of the Father is not in those who love the world. James 4:4 kaikini sijak tungo. Singchar by kiching ingma abo kaitor by kena ingma klayo kene norok saimanya de. Hake singchar ni kiching ingna muchung nairo borok kaitor ni kena inglayo. Do you not know that friendship with the world is enmity with God? Therefore, whoever wishes to be a friend of the world becomes an enemy of God. Naidi o singchar no snamnai kaitor by thang sawo o singchar by singchar ni mani kinirokno ta kamjak di kine. Mark 12:30 wo subra Jesus Christo ni dagimung bo kaitor no kamjak sukna bagay te saksak no kamjak te buinabo kamjak na bagay singchar no kamjak na bagay dagi jakya. Omosimiya singchar by singchar ni mani kinirokno kamjak nairo kaitor ni kena ngleyo kine pang ke perengjago. Omani srai punuk marise Christian non-Christian nayay nukyay singchar ni shombotino nayay nuke chilabri kamjak nairo te kaijak nairo te borok kaitor ni kena bo ngleyo. Singchar ni shombotino nayay nuke chila eba birino kamjak nairo borok soike chila eba birino ya pia singchar ni shombotino kamjak nairo te singchar ni shomboti bay tongthokna bagay chila eba birini hik eba sai ingna nainairo. Omoti chila eba biri bay hus inglady. Tamnikin ba borok sak tongtogi tongna bagay norok ajiwi khati tonjak bebakno khanang pinang ke sibay tongthok lainay. Mungsa pano ajiwi khati na naiglak. Chilabri kamjak le kaijak nairo. Tabu sakno sungi naidi. Nini logi song mungsa suk ajiwi khati naide eba bebakno sibay tongthok naide kine. Chilabri kamjak le nairo. Puila kerong no tiye asuk sukrubi samabay no ngo. Abokhe tumung norok puila chila eba bire ulose kaitor kine wansuk nairo te poito kleinairo kinke. Ebakhe puila singchar ni shomboti ulose kaitor kine wansuk nairo te poito kleinairo kinke. Norok ni buskango kaitor no puila tonya ngmabay o kerong no sibay sumso klaimaklayo. Hake norok ni chilabri kamjak leimabo sumso ngko. Kaitor no puila tonya chilabri kamjak leinairo kaitor no sumso klayo. Hake kaitor no puila tonya chilabri kamjak leima sumso ngko. Chilabri kamjak leinairo tabusuk jora chilabri kamjak leimung bay norok kaitor no sumso khide klailay kine norok ni tonglang mano cheri nailay mani. Tabuk phaidi chilabri kamjak leimung bay norok numa numpasung no sumso khide klailay kine nailayano.
Afa kaitor Moses ni yakti rimani dos kerong rokni bere puilani ketam kerong rokni nakarmungke norok kubun mutai atai rokno pujilayawai kubui kaitorno simi ka risuge pola risuge wansugni thai risuge te pan risuge suri lobe khulumna bagai aboni uldrop kifibre kerongke norok numa nupasungno borom klaina bagai khake norokni langmabo kaitorni yagulo norokni mapa sungse paina nango norok kamjakma chila yaba beriboya te keboboya omangka kaitorni muchumungkene o kerong sakiribo kaitorni o kifibri kerong no lamrima 20 ni 12 chingkhaikini porikhenugo norok numa nupasungno borom khlailaidi khake subrayung kaitor norokno rinai khabo norok ayuk logi tongnai knaledi kaitorni kerong ungka norok numa nupasungno borom khlailaidi o kerong ni logino o kerong no rakhogi tongnai rokni bagi sokatbo sijak tunggo aboke norok numa nupasungno borom khlailaike norok o khabo ayuk loge tongnai kene o kerong no tekisa srai khlairina bagi Efesia song 6 ni 1 ni simi 3 jora khaikine sijak tunggo chirai rok subrayo norok ni mapasungni ko knaledi tamnikin ba omose shoi norok ni mapasungno borom khlailedi omongka smai khobjak puila dagimu khake norok ni kaham ungano te norok khabo dugi tongmanano children obey your parents in the Lord for this is right honor your father and mother this is the first commandment with a promise so that it may be well with you and you may live long on the earth smai kichamo norok numa nupasungno borom khlailedi khake norok khabo ayuk logi tongi mananukine sijak tungo smai kitaloke norok numa nupasungni ko knaledi khake norok ni kakamungano te o khabo degi tongi mananukine sijak tungo smai kichambay smai kitani o kaini ko katharno manchuwe kaisa khlaye khaikini porilayano norok numa nupasungno borom khlailaike te borokni ko knalaike norokni kakhamungnai norok khabo dugi tongi manai te ayuk logi tongi manai khake mapasungno borom khlainai rok mapasungni ko knalayo mapasungni ko knalaya rok mapasungno borom khlailaya te saknangya ngleyo kene srai te sirak 3 ni 5 8 9 ko katar khai kene purungo bupano borom khlainai rok borok ni besarok ni besungte tongthokmu manai te borok suri puro borok ni surima khna jaknai nupano norok ni kogo te samungo borom khlailedi khake bini khamari norok ni sakabo phaiklayano tamnikin ba bupani khamari besarok ni nokrok no krak khlayo pia bumani sraimung nokrok ni nok yapangno phuichao
o kokthar norak ni tabuk ni langmawo te thinang ni langmawo hamkrai ni bagai numa nupasungna borom klailema te borok ni khamari manlema besuk nangkukma klaikne srai klairiwo nora kaitur ni muchungte chilabri khamjak leike nora kaijak na pro kaitur ni khamari norak ni sakabo paiklainai abo kaikeno nora chilabri khamjak le tungpro norak ni mapasungna borom klailaike te borok ni ko knaleike nora kaijak na pro norak ni mapasung ni khamari norak ni sakabo paiklainai aboni besungte norak ni thinang ni nukung rok khamsajak ngnai tumung norak ni tabuk ni sak ni nukung rok ni khamari norak ni thinang ni nukung rok go kreike norak ni nukung rok klei branai sajla kaitor Jesus Kristobo o kerong no rakhogi tungna purungmani kokno Luke 18 ni simi 20 jora jingkai kini porikenugo raida tuidulnai koroksa jisuno kai kini singka purungnai kaham paiflaya langma manna bagai antamo klaitai klai Jesu bono kai kini kokifilka nung tamung ke ano kaham kin kaitor simise kaham te koroksa pano kaham kre nung kerong rukno saimano norok sinal chuta ta waija laidi norok borok ta buthar laidi norok ta khok laidi norok tatal ke sakita rilaidi te norok ni mapasungno borom khlailadi kaham ke knalaidi raida tuidulnaini koksungke paiflaya langma manna bagi tamo klaitai klai khinese sajla kaitor jisuni kokki filmungke kerong rukno rakhogi tung dekhne aboni bere norak ni mapasungno borom khlailadi khinma kerong bo khop jago khake paiflaya langma manna bagi bo norak numa nupasungno borom ma klailai taikne o kokatar norokno muito klairibo chilabri khamjak leinarok norak numa nupasungno bebagono borom klailai kaiturni kerongno rakhok laike kaiturni aruni sokkate khamari omorokse norak ni bebagono kakhamungnai norak hawo dugi tungi manai norak ayuk logi tungnai borok ni khamari norak ni saka phaiklainai borok ni khamari bai norak ni thinang ni nok nu khungrok khamsajak ngnai norak ni besarok ni besungtei norak tongthokmu manai tei norak suri pruke kaitor norak ni suri mano knanai piaba norak numa nupasungno borom khlailaya te borok ni kok knalaya khinke o kok tharte kaito rinai khinma asuk sokatrok bai khamariro kumanai te norak ni suri marak bo knaja klakhne o kok tharok norak no muito klairiwo omani bagise Israel rok o kerong no belai khuske sakthari rakhogi tunglai mani te buma bupasungni koknaya te borom ria besarokno borokni buma bupasungni gosimung mane kamini chilarok baksake holang kitaroi buthari kibimano kinmane kokno ching kerong sapima 21 ni 18 simi 21 jora porikenugo tamni kinke mapasungni koknaya besarok kaiturni kerongno kiria besarok kaiturni kerongno kiria besarok o sungcharni mungsa kerongno phano borom khlaiglak hake norak numa nupasungno borom khlailaike norak kaiturni kerongno rakhok leimaklayo
te norak kerong daginai kaitor na bo borom klaile maklayo. Piaba norak nama numpasung na borom klaile yakinke norak kaitor ni kerong na sibay maklayo te norak kaitor na borom klaile ya te sak nang ya ngle maklayo. Kaitor ni kerong sibay ma nka kaitor no sumso klaima. Abo kinma ke norak kaitor ni o kerong na sibay ke norak puila o kerong daginai kaitor na se sumso klailayo. Te norak ni mapasung na bo sumso klailayo. Abo ni bagi se bupani ko knaya boy te borom klayai kubun khasteo thange sumsok ni langma tongma bay tekto manjak chilasa koroksa prodigal son. Ka kifili bupani thani kifil paye gosimani kokno Luke 15:21 kaikine sijak nugo. Afa chukna khano kebange te nini thani bo ang sumso klaikya ang te nini sajla kinjak nani chukliya. O Israel dofani chilasa kaitorni o kerong no sima baise bo puila chukna khano kebange abo ke kaitor no kebange abo ni yagulo bini bufano kebange sumso klaikagane gosimani. Omani logino norak o kokna bo masitai. Kaitor norak no norak numa nupasungno borom klailedi kene kerong rima similia. Pia kaitor bo norak ni mapasungno borom klayo. Abana teye Sirak 3:2 kaikine sijak tungo. Subrai besarukno borom rimanislai bufano borom klaikugo. Te besarukni saka bumani odikharna bo chongsugirgo. The Lord honors a father above his children and he confirms a mother's right over her children. Kaitor pano mapasungno borom klayo kinke o kerong besu krak te nangkukma klaikine kisa wansugi nailedi. Tabu norak ni mapasungno borom klailedi abo norak ni mapasungni kerong dagimung ya pia kaitor ni kerong dagimung te norak numa nupasungno borom klailaya tungpro norak kerong daginai kaitorno te norak ni mapasungno sumso klailayo kine norak Simon baijak. Kake tumung norak ni chilabri khamjak leimungo norak ni mapasung borom klaijak layo kinke norak ni chilabri khamjak leimung sumso gya. Piyaba tumung norak ni chilabri khamjak leimungo norak ni mapasung borom klaijak laya kinke norak ni chilabri khamjak leimung sumso kungo. Kaitor ni o kerong norak na perengmani ke puila kaitor abo ni yagulo norak ni mapasung sekine norak khamjak ma chila eba beriya kine. Tabu norak kaitor ni kerong te norak khamjak ma chila eba berino borom klaimani slai norak ni mapasungno borom khide klaikukine cheri nailayano. Kerongo norak numa nupasungno borom klailedi kinma ke puila ke norak numa nupasungni ko knaledi kinmase. Norak numa nupasungni ko knaleyo kinke abo norak numa nupasungno borom klailay maklayo. Norak numa nupasungni ko knalaya ke abo norak numa nupasungno borom klailaya maklayo. Te kerongo norak numa nupasungno borom klailedi kinma ke norak ni khamjakma chila eba berino norak khamjakma ni slai norak ni mapasungno norak ma khamjakuk lai thai norak ni chila beri khalok kerenguno norak morok rimani slai thi khalok ni norak ni mapasung bai norak ni khalok kerenguno morok ma rekuk lai thai norak ni khamjakma chila eba berino norak khamjakma ni slai
norakni mapasungni busa betirukno aboke norakni thi khalokni takuk bukuk sungno norakma khamjakuk laitai kaijakna sikang norakni khamjakma chila eba berini nok nukhungrokno morak rimanislai norakni mapasungni nok nukhungrokno morak rikugi khamkraini bage kisrangke samungma klailai tai nora skulo eba college kakhangke ring serungrok klai mark kakhamrok mane kuplai inke norakni mapasungni samung klaimarokno morak rivokene ma phunuk lai tai norakni mapasungni bukhawo norakni thinangni bagi chongki naruk jak imangrokno supung riwi borokni khano thongthokmu ma rilai thai norakni mapasungni khamya khlairnai tongmung bai samungrok norakni chilabri khamjak laimungko tongyai khlaiyai ma tonglai thai akorok khopjago abukhinma khe norak kaijak yasak norakni khamjakma chila eba berino tei bini nukhugno borom khlaimani slai norakni mapasungno takuk bukuk songno tei sakni nukhungno borom ma khlaikuk laitai kene o kerong dagibo tabuk norak numa nupasungno borom khide khlailai eba norak numa nupasungno borom khlaimani slai norak khamjakma chila eba berino de borom khlailai kene cheri nailayano chila beri khamjaklai narukni bere kubangkukno mapasungno borom khlailaya kene simiya saknangyabo ngleyo khaifano oro ani chaitok mungke norokno koroksa ke baksa koksungrok sengke kissa phano wansukrina bage te khak kifilrina bagise ani kifissa koksungrokhe nono ache rinai sabo nini mapasungde eba nung khamjakma chila eba beride ache pruni simi tabusu jora nono torlok rinai sabo nini mapasungde eba nung khamjakma chila eba beride nini bagi samuntang nai te rang ajinarok sabo nini mapasungde eba nung khamjakma chila eba beride nini thi khalok eba blood relationship nini mapasung baide eba nung khamjakma chila eba beri baide nini mapasung bai tungnai thi khalokai nung thi sak jora nung khamjakma chila eba beri bai thi khalok ngide man khai kinke nono acheriwi tabuksu jora torlok reitung nai nini mapasung nini khamjakma chila eba berini slai borom khlaijaknani chukjak kukya diba ani kifine koksung rokhe nini khamjakma chila eba berini langmano morok rimani slai nini mapasungni langmano nung morak de rikuk romdi numa eba nupa nogo kulum manjage thuyamok laijak a jorawano nung khamjakma chila eba beribo bini nogo kulum manjage thuyamok laijak nung saboni samo ashuge naikani klaina bage muchung suknai nung sapung kopung numa eba nupani sakamyani bagi de wan suknai te wananai eba nung khamjakma chila eba berini sakamyani bagi de wan suknai te wananai te kaisa romdi tini numani achima sal nini nogo phungni simi diborni chalai nunglei panda jora palai jaknai tini no nung khamjakma chila eba berini bo achima sal
bini nogo pungni simi dipor chora chalai nunglei panda palai jaknai. Hinke nung pungni simi dipor chora saboni achema sal panda bukkar sugi manjakna muchung suknai. O koksung kaijakna shikang numa nupasungni loge tongpuro nung saboni langmano morok riku kene sakno wansukrina bagay. Ani kipitam koksung ke nung sabono kamjakuk nini mapasungno de yeba nung kamjakma chila yeba burino de. Nini kok kipilmung srai ngna bagay ang kai kini koksung na nayo. Nini bukavo sapung kopung nini mapasungni muito tei wansungni slai nung kamjakma chila yeba burini muito tei wansungunde pai eba nung kamjakma chila yeba burini muito tei wansungni slai nini mapasungni muito tei wansungunde pai tamni kinba nung sabono belai kamjakuk bini muito tei wansungse kubangkuk jora nini bukavo beglai paimantongnai. Tei nung numa nupasungni samo ashuge jora phologe kok salaina de muchungsuk eba nung kamjakma chila eba burini samo ashuge jora phologe kok salaina de muchungsuk tamni kinba nung saboni samo ashuge jora phologe kok sana muchungsuk bono nung kamjak sugo kene punuk mari. Tei nini mapasungni samo tongprude nini bukka tong toksuk yeba nung kamjakma chila yeba burini samo tongprude. O koksungrok nung kaijakna shikang numa nupasungni loge tongpro nung sabono kamjakuk kene sakno wansukrina bagay. Tamni kinba kamjakmuni tongtai nok bukkase. Omani busungtei nini nukungode nini bukka berajak yeba nung kamjakma chila yeba burini aro dekinibo srai ngano. Ani kifibri koksung roke nung numa nupasungni kokna de knakuk te boram rekuk yeba nung kamjakma chila yeba burini kokna de. Romdi mungsasu koknoti nini mapasung bai nung kamjakma chila yeba burini kok perlayo yeba kok bangleyo kinke nung saboni bukkak tungnai te saboni koknanai numa nupasungni kokna de yeba nung kamjakma chila yeba burini kokna de. Te kaisa romdi nung kamjakma chila yeba buri nuna mobile phone te kerenge bobai kerengsa sugo berana paidikino pia nini mapasung bai bobai a jagavo ta thangdi kinjake nung saboni koknanai numa nupasungni kokna de yeba nung kamjakma chila yeba burini kokna de. Ani kifiba koksung roke nung saboni ka kamrina naya numa nupasungni bukkano de yeba nung kamjakma chila yeba burini bukkano de. Nini kok tongmung te samung bai nini mapasungni ka kamri yawi tongna bagi de nung kuske tong yeba nung kamjakma chila yeba burini ka kamri yawi tongna bagi de kuske tong. Romdi nung numa nupasungno buku kamya tikle ka kamrike abukaino nung kamjakma chila yeba burina bo buku kamya tikle ka kamrike nung sabono ka kamrima kok samani bagi wansuknai kapsuknai muktri thangyang suknai te mai chana pano muchingyang suknai nini mapasungna buku kamya tikle ma bagi de yeba
nung kamjak ma chila eba berino buku kamya tiklema bagide. Ani kifito koksung kem saboni mukte kiklemana nuke nini bukavo nangsuk te buka baisuk numa nupasungni kapungno nukprude eba nung kamjak ma chila eba berini kapungno nukprude chila beri kamjak le mungno numa nupasung waisa pano mukte kiklekade ani kifisni koksung roke nung numa nupasungni muchungmano supungrinayde saktar eba nung kamjakma chila eba berini muchungmano supungrinanide saktar romdi nini mapasong nung kamjakma chila eba beribai kagei borok kamjaknai eba chajaknai chila eba beribai kaijakde kinke nung numa nupasungni muchungmanade supungrina nainai eba nung kamjakma chila eba berini muchungmanade supungrina nainai eba ke nung kubun dopani chila eba beribai kamjak leimano nini mapasung chajakya umabai a khalukno yakardi kinke nung numa nupasungni muchungmanade supungrinai eba nung kamjakma chila eba berini muchungmanade supungrina nainai nini mapasungni muchungma ke nona dokter ngrina bagi pia nung kamjakma chila eba berini muchungma ke nono engineer ngrina bagi kinke nung numa nupasungni muchungma te imangnade supungrina ya presenai eba nung kamjakma chila eba berini muchungma te imangno supungrinade ya presenai ani kipichar koksung roke nini bagi numa nupasung samung klai marokno te samung klai aji marokno nung borom de klai borom klayo kinke chila beri kamjak lema bai nini lekha purani number eba mark kaisa pano komijak de eba barijak tei baisakhe ning lekha pura kaham krenge klai mark kaham rok mane kuplai inke numa nupasungni samung klai marokno borom de klai ani kipichuko koksung roke norokni chilabri kamjak lemung nini mapasung bai khalo krungno crack de klai eba cable de klai norokni chilabri kamjak lemung bai nini mapasung bai koksalai marok komijak de eba agi khaino todetong norokni chilabri kamjak lemung bai nini mapasungni kokro knatok de eba knatok ya de ani kipichi koksung roke nini mapasungni besarok bai aboke nini takuk buku song bai nini khalo kereng bakai tong norokni chilabri kamjak lemung nini takuk buku song bai khalo kereng no crack de klai eba cable de klai nung nini takuk buku song no kamjak mani slai nung kamjak ma chila eba berino de kamjakuk te borom klai kuk chila beri kamjak le nairok asuk jora sungjak kok sung rokni kok ke filmu nora soi ke riwi man ke nora kamjak ma chila eba berino borom klai mani slai norakni mapa sungna de borom klai kuk eba norakni mapa sungna borom klai mani slai norak kamjak ma chila eba berino de borom klai kuk ne srai ngano aboke nora chila beri kamjak le tutui norakni mapa sungni langmano
borok ni kokno, borok ni samung klai marokno, borok ni tei besarkno, aboke nini takuk buku songno, borok ni nok nukungno, nang kukmu tei morokmu rei kuk nairokinke, norok kaiturni o kerongno sibailaya, abobai norok kaiturno tei numa nupasongno sumsok klailaya, khake norok ni chilabri khamjak laimung sumsokya. Piyaba norok ni chilabri khamjak laimung bai, norok numa nupasongno, borok ni langmano, borok ni kokno, borok ni samung klaimarokno, nini takuk bukuk songno, nok nukungno borom klaimani slai, norok khamjak ma chila yaba berini langmano, bini kokno, bini muchung marokno, borom klai kuknairokinke, norok kaiturni o kerongno sibailayo, ababai kaiturno tei norok ni mapasungno sumso klailayo, khake norok ni chilabri khamjak laimung sumsok ungo. Srai ki sana thange kaijakna sikang norok ni wansukmung kok tongmung tei samungo puila norok khamjakma chila yaba beri ulose norok ni mapasung kinke, norok kaiturni o kerongno sibaima klayo, tei kaiturno tei norok ni mapasungno sumsok klaima klayo, khake norok ni chilabri khamjak laima sumsok ungo. Chilabri khamjak lainai rokno ani koi mungke, norokno achai rinai numa nupasungni klaitayo khopjago, norokni bagai muchangnai chila yaba berino chongge kaijakna rima. Norokno kairo korma baise, norokni bagai numa nupasungni klaitai supung sukjago, aboni bagai norokni kaijakna omor sok suk yasak, norokni mapasungni wansukmu yimang kok tei samung rukno borom klai nukungo getarke tongna nailaidi. Maicha rina jora unsuk pro norok sanya wino norokni mapasung norokno maicha rima khai keno, kaijakna omor sok suk pro norok sanya wino norokni mapasung muchangnai chila yaba berino rutuge kai rinai. Norokni mapasung borokni muchungde chonggi rinai chila yaba beri bai kaijage, kaiturni khamari tei numa nupasungni khamari bai nukung getal snamna nailaidi, khakese norokni thinangni nukungrok khamsajak nukungrok unsuknai. Chila tei berini gosimung bai simi kailemung unya. Pia chila tei berini gosimung no kaitor tei norokni mapasungbo yashage gosimung rike, tei khamari klaikese abo kailemung unsuknai kene saiman laidi. Chilabri khamjak lainarok asuk jora norok kaitorno sumso khede khlailai, tei norokni mapasungno sumso khede khlailai kene nailai mani. Tabuk norok sak bai thangno tei norok khamjakma chila yaba berino sumso khede khlailai kene nailai yano. Afa kaitor Mosesni yakti rimani dos kerong rikni bere kaisa kerong no lamrima 2040 no khaikne sijak tongo. Norok sinal chuta ta waija laidi. O kerongo sinal chuta waija laima aboke adultery tei buitala tongmun tonglaima aboke fornication, tei jotta sak motok tei tonglaima sumsok aboke sexual sins bo khop jago. Sinal chuta waija laima ungka kaijak chila yaba bere bini bikik yaba besaino kare
kubun kaijak beri eba cilabai waijalaima. Omani kaisa party munotui sanathange ha bukra David Uriani biki Bethshebabai sinal chuta waijalaimani ching 2 Samuel 11 1 simi 5 jora porikennugo. Buitala tongun tongleima ke kaijakia chila berirok kaijakia sini yeba kailemung sacrament yachakia sini hiksaini tongmun tongleima yeba sak motokte hiksai khaike chila beri waijalaima. Omani kaisa party mungotuye 2 Samuel 13 1 simi 19 jora ching porikennugo. Kaiturni o kerong ni nakarmung ke jotto borok bai kailemung borom klaijak thung te kuthar ke naruk jak thung kailemung sakramenno kuthar ke yashak jak thung te nukhung kuthar snam jak thung abani busung te o singchar kuthar ungthung khnese tamnikhin ke kailemung kuthariya eba sitra klaijak ke o singchar kuthariya eba sitra klaijak nai. O kerong no norok no srai ke chongke romrina bage ang puila busak no tuye abun yagulo busak ni sumsok buitala tonguno tuye kaitor Bible tu samarok no saiknarinai. Hakese norok sak bai thangno te norok khamjak ma chila eba berino sumsok khde khlailei te norok ni chila beri khamjak leimung sumsok te khine srai ungano. Hake phaide puila norok ni busak no te kaitor ni kokatar nailayano. Norok no srai ke chongke romrina bage ang baksa koksung rok singke ang sak bai thangno kok ke filmung rokbo kaitor ni kokatarte rina nayano. Kipisa koksung ke sabo norok ni busak no snamka te bahai ke norok ni busak snam jakha. Afa kaitor bai thang bini yakthar bai khadlini borok ni busak no tagge bini bukung belamte langmani khama subui busak no kuthang klairimani kok yapang 2:7 sijak tungo. O kokathar norok ni busak no norok snam liya pia kaitor se snam kha te norok ni busak kaitor ni langmani khama bai se kuthang tungo kene srai klairiwo. Khake kaitor norok ni busak ni snam nei sa simiya pia norok ni busak no kuthang klairinai sabo kaitor se kene o kokathar phurungo. Srai ke sanathange norok ni busak kuthang tongo abo kaitor ni langmani khama bai se chamung baya. Kifini koksung ke sabo norok no sumsok te soitani yakni piogi muthangka. Afa kaitor norok piogi muthangjakna teike sajala kaitor Jisu no o singchar rokhormani kok John 3:16 no sijak tungo. Subrai kaitor Jisu Kristo norok no sumsok ni piogi muthangna bage Mary ni okte achai phainai kine swari Gabriel samani kok Mathai 1:21 no sijak tungo. Te norok piogi muthangjakna teike Jisu ni mung simise rijago Jisu ni thani simise muthangjakmun tongo kine chongkhorok ni samungrok 4:12 sijak tungo. Khaike
Subrai kaitor Jesus Christo norokno sumsokni te sumsokni bokrok soitan yakni piokma bai bo norokni muthang naisa unka norokni thani sak bai thangna muthang nai phan kre kaitorni thani simise tongo khne masinai kifitam koksumke subrai kaitor Jesus Christo norokno bakhai ke sumsokte soitan yakni piogi muthangka subrai kaitor Jesus Christo norokni sumsokrukni bage kalberio kroso kanda bujage theye norokno piogi muthangmani ko Matai 27 ni 24 to 56 jora sejak tongo omani bagi se norokno piogi muthangna bage sajala kaitor Jesus Christo morok rivui paina khagene 1 Corinth 6:20 sejak tongo you were bought with a price aboke norokni muthang jakmuni bage norok kaitorno munsarilia kaitor se norokno bebak rekha Kifibri koksumke norokno painana bage sajla kaitor Jesus Christo rima morak tamo komornai rangchak rukphai baya pia subra Jesus Christo ni majra kere te sumsok kere morakuk thi riuse paina khagine 1 Peter 1 ni 18 to 19 sejak tongo aboke norokna painana bage subra jiso bini langmano se morakne rimani kifiba koksumke tabuk norokna snamnai te morakre payi muthangnai kaitor norokno te tamo sajak norok te norok nilia you are not your own khene 1 Corinth 6:19 sejak tongo kifido koksumke norok te norok nilia yeba norok te saksak nilia kinke norok soi ke saboni norok unka norokno snama te morakri muthangma kaitorni mangse kene suri richapung 24 ni 1 Ezekiel 18 ni 4 te Roma 14 ni 7 te 8 sejak tongo kifisne koksumke norokni busakno te kaito tamo sajak norokni busak unka phola kutharni nokthar gane 1 Corinth 6:19 sejak tongo khake norok sak bai thangni busakno te koroksani busakno phola kutharni nokthar gane borong ma khlailai thai kifichar koksumke tumung norokni busak phola kutharni nokthar kinge norokni busak saboni bage norokni busak subrai ni bage te subrai norokni busak ni bage khine 1 Corinth 6 ni 13 sejak tongo kifichuku koksumke norokni busak subrai ni bage kinke norokni busak bai tamo khlaitai klai norokni busago kaitorno chingsacha khlailaidi te kutharke kaitorno yapar laidi kine 1 Corinth 6 ni 20 te Roma 12 ni 1 sejak tongo kifichi koksumke bakhai ke norokni busago kaitorno chingsacha rinanang
Norok ni besak no kaitor ni mucung tui tongmung by samungo pinangi kaitor no singchasa relay kini 1 Corinth 10:31 no sijak tungo. Kipichisa koksumungke norok ni besak no tuye kaitor ni mucung tamo. Norok ni besak no tuye kaitor ni kipisa mucungungke norok ni besak no pola ketar ni noktar gani siwi ketar ke ma naruk laitai te norok hamjak ma chila eba beri ni besak no bo pola ketar ni noktar gani borom ma klai laitai kene. Norok ni besak no tuye kaitor ni kipine mucungungke norok ni besak ni panbai sal brum ni samung rukno saktari gesrang ke ma klailai taikne. Kaitor by snamjak puila chila Adam sumso klaye kaitor by sukak jakna shikang te sumso klaye sukak jakman yagulabo kaitor Adam no samung krak klaide kinmani kok yapang 2 ni 15 te 3 ni 17 ni simi 19 jora chingporikenugo. Samung tangna naya boro bo chamung ta chatung kene 2 Thessalonica 3 ni 10 no sijak tungo. Norok ni besak no teye kaitor ni kifita mucungungke chila beriro kaijak na omor sok supro kailemung sakramung no ketar ke yachage besaruk no aceri do pano ma puar laitai kene yapang 1:28 sijak tungo. Norok ni besak no teye kaitor ni kifibre mucungungke norok kaijak man yagul ni simi themung norok no sukak yasak jora norok ni hik yaba sai by simi hik sai ni tongmu ma tong laitai kene Matai 5:28 sijak tungo. Norok ni besak no teye kaitor ni kifiba mucungungke norok chapano nungpano yeba samuntang pano bebagono kaitor no kebang yai chingsasha rinate ma klailai taikene. Norok ni besak no teye kaitor ni kifidok mucungungke norok ni besak no majra kereke te ketar ke kaitor no ma yafar lainai. Omano unka besak ni spiritual worship kene Roma 12 ni 1 no sijak tungo. Aboke norok ni besak ketar genke norok ni kaitor no worship klaimabo ketarngo. Tabuk besak no teye te besak ni bagi kaitor ni nakarmung te mucung no teye norok nangmasuk simung manbay jakine ang kaklayo. Tabuk paide besak ni sumsok buitala tongmung no teye aboke fornication no teye kaitor ni kokathar nailayano. Kaijak na shikang kaijak rok ni tongmun tonglay mano se buitala tongmun tonglay makino. Buitala tongmun tonglay nairo kaitor ni o kerong na sibayi sumsok klaylayo. Sinal chuta vaijay layma bay buitala tongmun tonglayma kai neibo kaile mungno sitra klainay tongmu. Sinal chuta vaijay layma ke kaijak man yagulo kaile mung sakramungno ketarya yaba sitra klaimani tongmu. Tamo ke buitala tongmun tonglay ma ke kaijak na shikangono kaile mung sakramungno ketarya yaba sitra klaye kaijak pro ketarya ke yaba sitra ke kaile mung sakramungno yachakmani tongmu. Kaifano smai ketalo sinal chuta vaija laymano teye sama kokathar nislai buitala tongmun tonglay mano teye yeba kaijak na shikang
kaijak hiksaini tongun tonglei manatei damrok mani kok tharokse kebangman nukjago. Tamni kinke buitali tongun tonglei mabai kaile mung nautei kaitorni wansukmu muchungmu tei nakarmu sokumorjago. Cilabriro ketaryango. Cilabriro ketaryange boro ketar ke kaijak maniango. Ketarya ke kaijake kaile mung sakramen sitra klaijago. Kaile mung sakramen sitra klaijake nukungrok sitrango. Nukungrok sitrange nukung sitra wachenai besarok bo sitrango. Yeba tongmung kamya sitrani selengo. Besarok kamya sitrange ulni bosangrok te kusungrok sitrango. Paitago wo singchar sitra unsuknai. Kake singcharno sitra klainani puila tongun sitrangka buitala tongu. Kaitor nukung ketarni besengtei singcharno ketar ke narigito nanayo. Tamoke soitan nukungno sitra klayi singcharno sokumor nanayo. Abuni kaisa serai punukmari engka yapang ram trio sejakmani Adam by Yebini Kok. Agi soitan kaijak Adam by Yebini besengte o singcharno sumsok by Khumulwng klai sokomarna naikagin ke tinini moloke soitan kaijak ya cilabri rokno buitala tongmun tongriwe o singcharno sumsok by Khumulwng klai sokomarna nayo. Hake buitala tongun tongle nairo borok o singcharo soitani nakarmungrokno supungri nairo kine katse srai. Buitala tongun tongle mano eba kaijakna shikang kaijak hiksaini tongun tongle mano teyi 1 Corinth 6:18 no hai kine sijak tongo. Koroksa borok klaimani jotta sumsok bo bini besakni pataro se klayo. Pia buitala tongung tongnairo ke borok sakni besakno se sumso klayo. Every sin that a person commits is outside the body, but the fornicator sins against the body itself. Hake buitala tongung besakno kamjaknairokni tongmungya. Pia besakno kamjakyarokni tongu. Sakni besakno soy ke kamjaknairok. Bakai ke sakni besakno sumso klaimanai. Chila eba birini besakno soy ke kamjaknairok. Bakai ke borokni besakno sumso klaimanai. Buitala tongmun tonglema ke sakni besakno te buini besakno klaima sumso kine kokatar purungo. Hake sumso klaitutei cilabri kamjaklaima abangka soitani kamjakmu. Te baisake tumung cilabri kamjaklaimungo buitala tongun tongleyo kinke abo soitani kamjakmu. Abani pagise 1 Corinth 6:13 no kaitorni kokatar krake savo norokni besak buitala tongna bagiya kine. Your body is not meant for fornication. Te 1 Corinth 6:18 no kaitorni kokatar teibo damrogi savo buitala tongun tongle mano mutak lady kine. Shun fornication. O kokatar kaitor buitala tongmuno selang jago kine srai klairivo. Abun yagulo kaitorni muchung mano teyi 1 Thessalonica 4 ni 3 ni simi 8 jora omakai srai klairivo. Kaitorni muchungma engka norok ketar ke tongma. Hake
buitala tongun tonglei mano yakardi. Kaitorno sinia buini dopani borok tongtei sak motok ti tongyai norak jottono norak ni besakno bahai ke sak shoi ke tongge ketar ke naruk na nang te borom kleina nang kene masitai. O tongmung bai korok sapano bini takuk eba bukuk sungno bandiwi ta tokaitung. Omotei bebagono kaitor yagul sunai. Tamni kinpa tongmun sutra tongna bagai kaitor chingnoringya ketar ke tongna bagai se ringo. This is the will of God, your sanctification, that you abstain from fornication, that each one of you know how to control your own body in holiness and honor, not with lustful passion, like the Gentiles who do not know God, that no one wrong or exploit a brother or sister in this matter, because the Lord is an avenger in all these things. For God did not call us to impurity, but in holiness. O koktharo kubangma perungurok te srai perungurok tongo te sukrubu sanabo nagya jottano chongke romimano haifano o kokthano kakangke chongke romui manyate bukkawo muna khabjakrokni bagisimi ankisa sukrubu sanai kifisake nora ketharke ma tonglenai aboni bake nora buitala tongmuno ma yakar lainai tamni kinba buitala tongmu kethar tongmungya pia ketharya tongmu kifineke omo kristan rukni tongmungo klaya pia kaitorno sinia borokni tongmungo se klayo kifitamke nora kaitorno sinia borokai sak motokte tongyai sak shoike tongleidi aboke norak bahan bai tuidul jaknai ta ngleidi pia phola bai tuidul jaknai ngleidi tamni kinba buitala tongmung phola kthani noktar besakni tongmungya pia bahani tongmung se omo bahani tongmung ngma bai buitala tongmung tonglei mawo chila berini beri chilani besakno besake nugya pia besakni bahano simise nugo te koroksani bahano chavi tongthukma seklayo kifi breike norakni besakno ketharke narukledi kifi bake buitala tongmung buino bandiwi thokai mani tongmu bahaike buitala tongmuni besengte khamjakma chila eba berino tongthok riwoi kaitor bai khakchal klairiwo bini thinangni kailemu sakramno ketharke yashakmanya klairiwo tei bini thinangni nukhungni khamkraino derariwo khamjakmuni bungke sakni te khamjakma chila eba berini langmano te thinangni khamkraino sokomrama ingka soitani bandiwi thokai mani tongmu kifi dokhe buitala tongmun tongleinai rokno kaitor yagul sunai khake kaitor ni yagul suma besuk dukhu kostorinai kene kisa bansuge naileidi kipisnike buitala tongmun tongleima aba tongmun sutrase kipi charke norokni kaitor ketharko khake norokni ketharke tongna bagise krista mothavo khaprivo krista motha ketharo kristan khaboi ketharya buitala tongmun tongleima aba krista mothavo tongtutei soitani tongma seklayo khake buitala tongmu krista mothano ketharya klairinai tongmu
Tabo buitala tongmun tongmana tiyi kaitor bus krake kok sajakene norok Simon Baijak. Omosimiya kaitor buitala tongmun tongnairokno bustum naikene samako Hebrew 13:4 haikene sijak tongo. Jotto borok bai kailemung borom klaijak thung. Te kailemung ni thuyam sitra klaijak yawe narikjak thung. Tamni kinpa kaitor buitala tongmun tonglay na aerokno te sinal chuta vaijalay na aerokno bustum nai. Let marriage be held in honor by all, and let the marriage bed be kept undefiled. For God will judge fornicators and adulterers. Hake sinal chuta vaijalema phana umthung. Buitala tongmun tonglema phana umthung. Abo kaile mungno teye kaitorni kerong sibay jakmani tongmung. Te kaitor bai bustum jaknai tongmung. Buitala tongmun tongle nairokno kaitor bustum naikinke. Abo nini bagide eba nono kebangide kine ke saban sugi nailedi. Buitala tongmun tongle nairo kaitor bai bustum jakpro borokni mantai te shasti satangunotte Galatia 5 19 simi 21 jora sejak tongo. Aboke buitala tongmun tongle nairo besakni tongmun ya pia bakhani tongmun tongo. Te aboti borokro kaitorni khabo kha banda mangla kine. Abokin make buitala tongmun tongle nairo chukna khabo tongtai nok mangla kine. O kokatar omote krake samani nakar mungke buitala tongmun tongle mabai kaile mungni borom sokumar jago. Kaija kiksai rokni thuyam sitra klai jago. Te bosang rok sitra klai jago. Aboni bagise Israel rok kaitorni o kerang no belai huske rigi narigi tongleika. Te o kerang no sibe narok no shasti satokun kotor mabo rilaika. Chilabri khamjak le nairok. Tabo norak buitala tongmun tongmana tiyi kaitor damrogi sama kokrokno norak chongke romi man baijak kine ang khaklayo. Tamni kinpa buitala tongmun sakni besakno te norak khamjak machila eba brini besakno sumso klainai tongmun. Sumso klainai besak krak dengnai eba kebal dengnai. Chilabri khamjak le nairok. Norak besak no tiyi te kaijak na shikang besak ni sumso buitala tongmun tongle mana tiyi kaitor ni kokathar ni besante srai ke simung man baijak. Tabo norak chilabri khamjak le thaniyo kaitor ni o kerong na sibai sumso kide klaile kine ang norak no wansukri na nayo. Ang YouTube video te o kerong na te kok logi sana muchungya. Kaifano chilabri khamjak le narok ni bere 95% chilabri rok buitala tongmun tongi tongma bai norok no wansukri na bagi simi ang norok no phang ke baksa kok sung rok sung thai klayo. Kipisa kok sung roke kaijak na omar sok sukya sini te kailemung sacrament yesak yasini norok khamjak ma chila eba bere norok ni bayap eba marade eba khaino kiching simide eba ke norok khamjak ma chila eba bere norok ni kiching te nisai eba nihik bode. Tumung norok khamjak ma chila eba bere norok ni bayap eba mare eba khaino kiching simino kene kok kifilke. Ani kifini kok sung roke omakhai. Norak khamjak ma chila eba bere
kaino norakni bayap eba mare eba kiching simino kinke tamangke norak hamjak machila eba berino kubun chila eba beri bai gedalna rilaya jora phologi koksalena rilaya malena rilaya tamangke norak hamjak machila eba berino kubun chila eba beri bai bo bayap eba mare eba kiching ina rilaya tamangke norak hamjak machila eba beri kubun chila eba beri bai khalo kerngna naipro norakni bukhawo wanamung khaplay te bo norakni mangse kene norakni kok tongmun te samung bai phunuklay norak hamjak machila eba beri norakni kiching kinke bono buino siniri pro norakni kiching kinide sinire eba norak hamjak machila eba beri kinide sinire eba ke bobai relational tongo kinide sinire norakni chila beri hamjak lemuno bui nuke kiching ro kinide sanai eba kiksa ro kinide sanai o koksung morokno nora soike kokifilke nora sak srai ngano norakni chila beri hamjak lemu bomotoi hamjak lemu kine ani kifitam koksum ke nora hamjak ma chila eba beri bai nora kiksaini tongunde tonglay eba chila beri de bai jalay soi chila beri hamjak lemungo chila beri bai jalema kre pia kaija kiksarokni bere simise chila beri bai jalema tongo tumu nora hamjak ma chila eba beri no norak bayap eba mare eba kiching kino aboni logino norak hamjak ma chila eba beri bai kaija kiksaini tongmu eba chila beri bai jalema tongmu bo tongleyo kinke norak yashagi gosna nangko norak hamjak ma chila eba beri norakni bayap tei nisai eba mare tei nikik kine kaijakna shikang kiksaini tongmun tonglei ke eba chila beri bai jalai ke norak buitala tongmu tongleyo ababai kaitorni o kerong no sibai sumso klaileyo kinebo yashagi ma goselai thai ani kifibri koksum ke norak kaijakna omor soksuk pro tabu hamjak lei tongma chila eba beri bai de kaijak leinai eba tabu hamjak ma chila eba beri bai kaglei te kubun chila eba beri bai de kaijak leinai norak hamjak ma chila eba beri tabukni kiching te thinangni nisai eba nikik kinke norak kaijakna omor soksukna shikang chila eba beri no chongki nawi hamjak leima abo norakni tabukni te thinangni bage kaitorni muchunguno te kaitorni chapunguno sokkomornai tongmungo klayadiba tamni kinba kaitor norakno 18 eba 21 omar soksuk pro rinakine khati tonjakno norakno 12 eba 13 eba ke 18 omorni chikang rinaide kaijakna omar soksukya sini chila eba berino norakni thinangni nisai eba nikikini chongke hamjak leima abo norak kaitoni muchungteya pia norakni muchungte nisai eba nikik chongke nakarma klayade kaijakna omar soksukya sini norakni muchungte nisai eba nikikno chonglai buitala tongmun tonglai kaijakna omar sokpro kaitoni muskango paye khamari sanai rukni bagiya kailemung sacrament piyaba kaijakna omar soksukya sak jora ketharke tonglai kaijakna omar soksukpro kaitoni muchungte kaitor bai rijak chila eba beri bai kaitorni muskango paye khamari sanai rukni bagise
kailemung sakrament kene norak perengjak detong norak ni muchung te norak ni koknai norak ni mapasung tongma khaike norak ni muchung te norak ni kaitor tongla phia norak kaitor ni muchung te ma tonglenai ani kifiba koksung mungke norak Kristo mothani nokutaro kaijak pro subra Jesu ni imke kaile mungna khamari klainai Kristo mothani chongkor eba toipang nora chilabri baijalayai kutharke tonglenaro khinke Bible yak berawe kaile mungni smai tangledi khinke norak ni bere khorak busuk Bible yak bera raknai te kaile mung sakrament yasakna chukjak chilabri inkinai ani kifido koksumke buitale tongmun tonglei kethar yang jak chilabri rokni kaile mungno subra Jesu khamari klainai de pai thagni ani koksum roke norak buitale tongmun tongle nai rokhinke tabuk norakni bukha te busa kethar de norakni kaile mung ketharang nai de norakni kaile mungni thuyam eba marriage bed ketharang nai de norakni kaile mungni thuyam eba marriage bed achai nai nisaro ketharang nai de norakni dofaro ketharang nai de norakni Kristo motharo ketharang nai de o sungchar kethar nai de tabu norakni chilabri khamjak lemung bomotui khamjak lemung khine norak simung manbeja khine ang khaklayo chilabri khamjak le nairok tumung chilabri khamjak lemung go buitala tongmung eba fornication tongle yokhinke norak kaitorni or kerang na sibai sumsok lailayo khake norakni chilabri khamjak lema sumsok ngo te norakni chilabri khamjak lemung go buitala tongmun tongle yokhinke norak sak bai thangno te norak khamjak mun chila eba burina bo sumsok lailayo tamni khinba buitala tongmun tonglema khamjak mun tongmya phia sumsokni tongmu o tongmu norak koraksa te koraksana sumsogo kiklai mani tongmu sumsogo kiklai narokni sasti satop munoteye subra Jesu Kristo sama ko Matai 18:6 sijak tunggo omono kunchuk naledi buitala tongmun tongphano kaijak na sikang sumsok go siwe chukjake kaijak na kine wansuk nairok poito klai nairok te buino phirng nairok Hebrew 10:26 te 27 no kakangke pori nailedi subra Jesu ni phirng mungke sumsok klaidi sumsok gosidi khiniya pia sumsok ni khaki fildi sumsok teita klaisidi khinise chilabri khamjak lenairok tabuk buitala tongmun tonglei mabai norak sak bai thangno te norak khamjak ma chila eba burino sumsok khlaila yokhine srai ngbai jak khine ang khaklayo tabuk phaidi chilabri khamjak lenairok chilabri khamjak leyarokno sumsok khde khlailai khine cheri nailayano kaitor Moses ni yakti rimani 10 kerong rokni bere te kaisa kerong lamrima 20:17 no khai khine sijak tongo buini bikhikno sakni snamna ta naidi you shall not covet your neighbor's wife aboke nini manthai nini bage buini manthai buini bage nini manthai bui by sek jakhe abo injustice buini manthai nung by sek jakhe abo bo injustice sumsokse
O kerong no rike chilabri kamjak lenarok no ani koksung ke kaitur norok no 18 eba 21 omoro rinakini khati tonjak no norok 18 eba 21 omor sok sukprose rinaikin ke tabuk norok kamjak ma chila eba berino saborka te bo saboning no bo ninide eba buinide norokni thinangni bage khati tonjak chila eba bere eba thinangni khik eba sai baide tabuk norok kamjak le tonglei eba buini thinangni bage khati tonjak khik eba sai baide norok kamjak le tonglei norokni chila beri kamjak le ma tongmung future no present tubudeman norokni chila beri kamjak le ma tongmung future no present tubina naima khas yarokni samungo klayadiba future no present tubudeman khina tini tubudeman norok kaijakna omar sok sukyasini te kaile mung sacrament yeshakna tiyar ong sukyasini norok sak chongke kamjak le tongma chila eba bere norok kaijakna pro norokni bage kaitor khati tonjak chila eba bere kene norok bakhai ke chabi manai kaijakna omar sok sukyasini te kaile mung sacrament yeshakna tiyar ong sukyasini norok chilabri kamjak lemen tongleyo kinke norok jottona o kerong no sibailayo te sumso klaylayo kine katse srai o kerong no sibai chilabri kamjak lenarok no angsung na nayo kaitor norok no rina kine khati tonjak chila eba beride norok ni thinangni soi te muchangna khik eba sai eba ke kaijakna omar sok sukyasini eba kaile mung sacrament yeshakna tiyar ong sukyasini norok sakni muchungde chongki namani chila eba beride norok ni thinangni soi te muchangnai hik eba sai kaitor by rijak yawi kaijakna omar sok sukyasini norok sakni muchungde chongki namani chila eba berino bakhai ke kaitor by rijak khamari eba gift gene sawi manai eba gosiboi suriwi manai nini muchungde chongki namani no kaitor mani khamari eba gift gene sama tatal kokya diba kaitor by rijak ke se abo kaitor by rijak khamari eba gifting nai tumung norok kamjak ma chila eba bere kaitor by rijak khamari akinke borok bakhai ke norok ni langmabo khamari eba khamsajak ngkei manai te kaijakna pro norok buini bagi kaitor by chongki khati tonjak chila eba beri by nok tharo kaile mung sacrament yeshakna paipro kaitor bakhai ke a kaile mung no khamari khlai manai chukjakya kaile mung no kaitor khamari khlaya kinke kaile mung sacrament ni khamari norok ni thinang ni nukurogo bakhai ke nang phainai chila beri rokni khaino gosmung bai simi kaile mung ongsukya phia chila beri rokni chukja gosimung no kaitor yashagi tancha te kaisa khlairina nango kaitor bai tancha te kaisa khlairi jagya ke thinango norok bakhai ke kaisa ke te tancha ke tongi manai te kaitor norokni bagi chongki naruk jag chila eba beri bai norok thinango kaijagya ke chukjak boroknge kaijagya ke chukjakya kaile mungno kaitor khamari khlaya ginke norok bakhai ke kha baksangi manai te kok bangle yai tongki manai te kaitor norokni bagi chongki khati tonjak chila eba beri bai norok kaijak yakhe norok khamjak le kaijak nai chila eba beri
buini tinang ni besai eba bihik ingna pana tonggo. Aboti ingkanagin ke tinanggo norak buini besai eba bihik baise kaijagi norak ni sak ni kik eba sais nami tong pana norak ni nukungo bahai ke kamjakma kakjakma te tong thukma manai. Norak ni nok nukungro ko bahai ke tong kichang manai. Kaitor norak ni bagi chongke kati tonjak chila eba beri bai kaijak yai. Kaitor buini bagi chongke kati tonjak chila eba beri bai norak nokutara kaijage hiksaini tongun tong pana abo sinal chuta baijai le makine o kerang te romjak lak diba. Tamni kinba buini besai eba bihik bai hiksaini tongun tong le manose sinal chuta baijai le makino. Omo simiya aboti ingkanagin ke norak ni bagi kaitor bai chongke kati tonjak chila eba beri bai kaijak yai. Norak ni muchungte chila eba beri bai kaijak he. Norak ni nusarok bahai ke kuthar ngi manai. Tongmung kakam tongnarok ngi manai. Roma 11:16 no samati yarung kuthar ginge bedak rokbo kutharango. Omani besungte chilaburi kamjak lenarok jottono chilaburi kamjak lema tongun tongyarokno sumso khlailayo. Tamni kinba nuro kamjak lei chilaburi baija lei tongnai chilaburi rokni bere chilaburi kamjak leiyarokni thinangni kiksa rokbo khopjago. Chilaburi kamjak leiyarok norokna tamo sumso khlaile matong norok borokni thinangni kamkraino norokni chilaburi kamjak leimung bai dera rinani sumsok no klayo kaifano sumsok klainai rokno sumsok klaimani slai sumsok klaiya rokno sumsok klaima shasti kotor kukni tongse hake lamrima 2017 no sija kerong no kebangki chilaburi kamjak lena rok jottono chilaburi kamjak lena jottono sumsok klaima simiya norok chilaburi kamjak leya rokno bo sumsok klailayo. Chilaburi kamjak lena rok jottono buini chila eba beri te buini thinangni busa eba khik bai se tongleyo waijalayo te thinango kaijak na nailayo kene saimanti. Omani bakino chilaburi kamjak lemung buino sumsok klainai tongmung hake norokni chilaburi kamjak lemung sumsok ngo. Tabuk paide chilaburi kamjak lenarok sakni doparokno sumso khde khlailai kene cheri nailayano. Chilaburi rok tongmung kakam te samung kakam bai krak ngke nukung rokni kiksai rok tongmung kakam te samung kakam bai krak ngo. Nukung rokni krak se dopa rokni krak mung nukung rok kebeling ke dopa rok bo kebeling nai tamnikin ke nukung rok ni tancha se dopa nukung rok kri ke dopa rok kri o naimung bai nai ke soikuk te kubukuk sana thange chilaburi kamjak lenai rok dopa rok ni kakam te kamkrai wansuk nai rok boya te sak ni dopa rok no muthang nai rok boya pia sak bai thang sak ni dopa rok no sokomor nairok. Norak sak ni dopa rok ni kakam te kamkrai nailayo te muthang na nailayo kinke omotui chilaburi kamjak leimun tongna yapri segla kamun. Tamni kinba chilaburi kamjak leimun dopa rogo kakam te kamkrai tubnai tongmungya pia dopa rok ni yarung bothmano turu ke puichanai kaisa khamya setra tongmung. Tabuk ang norokno omano chongki romrinai. Norok kaijak na omar sosuk yasini. Yeba kaili mung sakrament yechak na tiyar ungsuk yasini. Sakni muchungte chila yeba beri bai kamjak le tongke. Abo buini bagi kaitor bai khati tonjak
chila eba beri bai kamjak lema klayo. Te chila beri kamjak lema tongun tongnai norok. Chila beri kamjak lema tongyai ketar ke tongnai chila beri rokni tinang ni besai eba bihik noromoi kamjak lei sumsogo kiklaye kaijak leyo kinke. Chila beri kamjak lema tongyarok kaijak na jora angsok pro. Borok sabobai kaijak nai. Tamni kinba chila beri kamjak leyarok ni bakai kaitor khati tonjak chila eba beri no norok nisai eba nikik snam baijak. Hake chila beri kamjak leyarok ni tei kunu lama kri ni bakai chila beri kamjak leymung tongyarok bo kaijak na jora angsok pro kaitor buini bagi khati tonjak chila eba beri bai kaijak na nangi tongleyo. Omani besungte chila beri kamjak leymung tongyarok ni tinangni nukung rogobo kabaksa tansa tongtok keringi tango. Jingjal tektro kagleymung agorok bangleyo. Chila beri kamjak leymung tongyai kaijak nairok tamang ke borok ni nok nukung rogo kabaksa tansa te tongkichang keregene sengke chila beri kamjak lenairok o kok sengmeni kok kefilmung retai klayo kaitoria. Omote ike dopani jotta chila beri rok kaitor buini bagi khati tonjak chila eba beri bai kamjak leyo kinke chila beri kamjak leymung doparogo order de tubinai eba disorder kamkrai de tubinai eba deramung tei nora kaitor buini bagi khati tonjak chila eba beri bai kamjak lei tinango kaijak lei ke norak buini tinang ni besai eba bihik bai kaijak lei maklayo. Hake norak kaijak na sikang buitali tongmun tong lei maklayo te kaijak mani yakulo sinal chuta baija lei maklayo. Buitali tongmun bai sinal chuta tongmun norak ni doparogo kamkrai de tubnai eba deramung eba ke norak ni doparok no krak de klainai eba kebal de klainai. Chila beri kamjak leymunggo prasanto buitali tongmun tong mabai te future sinal chuta tongmun tong mabai doparok kebal se naikne kat se srai. Chila beri kamjak leymungno cheri nai ke jotta chila beri kamjak lenairok sak bai thangno sumsok klailayo. Jotta chila beri kamjak lenairok no sumsok klailayo. Te jotta chila beri kamjak lenairok jotta chila beri kamjak leyarok no sumsok klailayo. Omani besungte jotta nukung rogo disorder te disharmony tubujago. Te kamkrai dera rijago. Nukung rokni disorder te disharmony doparok no dera rivo te sokomoro. Norak saideman smaik chamni molo kaitor Israel ne chongpro 12 doparok tongmani trupuri rokni bere 19 doparok tongmakai. Tamoke smaik talni molo ke Israel ni 12 doparok ni bere Judai dopa bai Benjamin dopa simise tongmani. Te 10 doparok bakai ke kemakakne smaik champuri nailedi. Israel ni 10 doparok salsa bai kemalia pia tur ke kemaka. Oma kai keno chila beri kamjak leymung norak ni doparok no tur ke sokomor nai kaisa tongmu. Doparok ni tuipang rok ni mokol rok no panam mukum riwei doparok ni tongtai yapang no sokomor nani soitani belai kotor ku samung se chila beri kamjak leyma tongmu. Doparok ni ojamarok chila beri kamjak lenairok ni kailei pandavo chalei nunglei tongthok na tangleyo. Pia borok doparok ni sokomor mani panda se manjak leyo kine kakamung kere. Chila beri kamjak lenairok norak ni o tongmung norak ni doparok no krake songchanai tongmung de eba sokomor nai tongmung de. Kaitor ngka mutang nai
pia soitaningka sokomornai. Norak sak baitang ni do parogo kaitur ni tongunde tonglay yeba soitani tongunde tonglay. Chilabri kamjak lemong norak ni bosang ni chuchusong ni te norak ni mapasong ni te norak ni do parok ni sirisiti ni tongungo deklay. India ni patar ni jotto tongungrok bebak kahamboya bebak hamya boya. Adam ba yebi India ni borokya. Adam ba yebi ni sumsok ni besengte o singsar ni jotto na sumsok nangka. Mary ba Joseph bo India ni borokya. Pia borok ni besengte o singsar ni jotto borok mutang jaka. Chilabri kamjak lenarokno ang singna nayo. Norak India ni patar ni Adam ba yebi ni sumsok ni tongun tongke norak ni do parok no sokomorna de nailay. Yeba Mary ba Joseph ni ketar tongun tongke norak ni do parok no mutangna de nailay. Tamang ki norak buini tongmung kakamrok no yesakna nailaya. Pia buini tongmung kamyano dakti no yesakna nailay. Tabuk chilabri kamjak lenarok norak do parok no mutang nairok ya pia sokomor nairok kine srai ke Simon baika kine ang kaklayo. Kake norak ni chilabri kamjak lema sumsokengo. Tabuk paidi chilabri kamjak lenairok Krista mothano sumsok kede klailay kine cheri nailayano. Subray Jesus Kristo kaiturni songdari sajla kine John 3:16 sijaktongo. Subray Jesus Kristo kuthar kine Luke 1:35 sijaktongo. Subray Jesus Kristo sumso kirikine 1 John 3:5 sijaktongo. Subray Jesus chingno kuthar klaina bage chini sumsokno rujika kine John 1:29 te 2 Corinth 5:21 sijaktongo. Kake subray Jesus Kristo kuthar ku kine katsi srai. Te Krista mothani bokorok eba motha phang unka subra Jesus Kristo kine Ephesia 5:23 te Colossia 1:18 sijaktongo. Tumung subra Jesus Kristo kuthar ku kinke a kuthar ku Jesus Kristo se Krista mothani bokorok kinke Krista mothabo kuthar kine katsi srai. Te Krista mothavo tongmusutra tongna bagi kaitor chingno ringya kuthar ke tongna bagi seringo kene 1 Thessalonica 4:7 sijaktongo. Norak no ringna isa kuthar umate keno norak beba klaitaniyo kuthar ungdi. Just as he who called you is holy, so be holy in all you do kene 1 Peter 1:15 sijaktongo. Krista motha kha kifilnairukni bage kuthar ke tongnairukni bage te kuthar ke tongna kha chungnairukni bage kine Mark 1:15 sijaktongo. Te Krista motha miriknairok chongkorok tuipangrok te kristanrok Krista mothavo bebakno kuthar ke ma klailenai. Tamni kinke afa kaitor Moses ni yakti rimani 10 kerongrok ni bere te kaisa kerongnok te lamrima 20 ni 8 ni simi 11 chora chingkhai kini purikenugo. Sabat salno muito klaidi te kuthar ke narukti. Noka saldo norak sakni samungno bebak tangdi tamoke salsini ni saloke norak ni subray kaitor ni bagi sabat sal
a salo norok mungsa samung tatangdi. Norok ni sajla yeba saju, norok ni selang yeba selangju, yeba norok ni mal matarok, yeba ke norok ni awli rogo tungnai kubun khaste ni lukurokbo samung ma tanglag. Tamni hinba subrai noka saldogo kha tuijlang te aro bebak tungmarokno snamka. Te salsini ni saloke lenglakha. Khake subrai sabat salno khamari klaika te kuthar klaika. O kerango kaitor sabat salno kuthar klaika. Khake norak sabat salno kuthar ke palai dikhne sijak tungo. Khake sabat sal eba kokti sal kaitor kuthar klaima sal. O salo Krishta mothani jottona kuthar ke ma palai thaikne srai klairi jago. Omosimiya Krishta mothani adangrok buini buskango bomoti ke tungna nankne matai 5 ni 16 no khaikne sijak tungo. Buini buskango norak ni sak ni pokor chingtung. Khake borok norak ni samung kakhamrok no nuge chukna khani norak ni phano chingchasa riwano. Chilabri khamjak le nairok. Subra Jesus Christo unka kutharku, Krishta motha unka kuthar, Krishta motha wo bebakno kuthar ke ma klailei thai, Krishta motha wo kuthar ke tungna bagi se jing khaprijak, te Christian rok non-Christian rok ni buskango samung kakham klailei thai, khake non-Christian chukna khani chini apano chingsasa riwanu kine ko kuthar rok ni busangte norok Simon Baijak. Tabuk sadi norok ni chilabri khamjak leimung Christian rok ni kuthar tongmungo deklai. Norok ni chilabri khamjak leimung Krishta mothano kuthar deklai eba sutra deklai. Buitala tongmun tongle narok kha kifilyawe Krishta mothavo eba no kuthar bichingo yapre saleike Krishta motha kuthar deng eba sutra deng. Tongmun sutra tongnairo Krishta mothavo eba no kutharo khapro abo Krishta mothani bokhoro eba motha phang Jesus Kristo no kha thongtok mundere eba joli mundere. Buitala tongmun tongle nairo Krishta mothani surima pandarok manchak leike borok Krishta mothani surima pandarok no kuthar de klailei eba sutra de klailei. Kaitorni kerang no sibai narukni te kaitor selengma buitala tongmun tongnairokni khiyali rokno donation rokno te musas yapharmung rokno kaitor yak phologi yesak nai de. Chilabri khamjak lemun tongnai norok Krishta mothavo chilabri khamjak lemun tongnya rokno tamo phirangmung re. Norok ni chilabri khamjak lemung bai Krishta mothani chilabri khamjak le yarokno kuthar ke tonglei de khine de phirnglei eba norok khai Krishta mothana sumso khlainai chilabri khamjak le matung tonglei de khine de phirnglei. Norok ni chilabri khamjak lemung non-Christian chilabri rokni buskango te non-Christian rokni buskango saki dere eba lachimung dere. Christian te non-Christian chilabri rok chilabri khamjak lemun tongleo khinke Christian chilabri rok by non-Christian chilabri rok bakhai ke perlei maklai. Tabuk Roma 2:24 khai kini sija kokutar norokni bere nang phayo. Aboke norokni bagino bui borokrokni bere kaito ni bumu seleng jago eba citra sajago. The name of God is blasphemed among the Gentiles because of you.
chilabri kamjak lenairo noro kaitor ni kerong na sibai kaitor chajakya tongmu te krista mothano kthar klema tongmun tongleyo kine saimanti tamni khinba norok ni chilabri kamjak lemungo bakhani tongmu aboke buitali tongmu yeba fornication tongo buitali tongmu busakni tongmu ya bakhani tongmu bakhani muchungde tongnairo kaitor bai khalo krungse mania kine srai ke Roma 8 ni 5 ni simi 8 jora sijak tongo khake bakhani muchungde tongnai norok kaitor bai khalo krungmaya kinke norok bakhai ke kaitor ni motha krista motha bai khalo krungi manai kaitor te krista motha bai norok khalo krungi maya kinke norok ni surimo Bible porimo noktar ni surima panda manjakma hiali yapar mungro akorokno kaitor bakhai ke yasagi manai norok ni muchungde tongna bagiya krista motha pia kaitor ni muchungde krista motha wo tongna bagise krista motha khake chilabri kamjak lenaro norok krista motha no sitra khaimani sumso norok ni bage kaitor te krista motha non Christian bai khamya silcha jakmani sumso te krista motha ni chilabri kamjak leya rokno norok khai sumso klainani muchung rimani sumso khlaileyo omorok bai norok ni chilabri kamjak leimu sumso kengko chilabri kamjak leinarok tabusuk jora cheri naileimani busungte 98% chilabri kamjak leinarok kaitorni kerong rokno sibayi kaitorno sumso khlaileyo norakni mapa sungno sumso khlaileyo sak bai thangno sumso khlaileyo norok kamjak man chila eba brino sumso khlaileyo chilabri kamjak leya rokno sumso khlaileyo do pharokno sumso khlaileyo te krista mothano sumso khlaileyo kene katse srai ungjak o sumsok ni besangte norak kaitor bai khalo sukmawo norak ni krista motha bai khalo sukmawo numa nupasung bai khalo sukmawo norak ni dopa bai khalo sukmawo norok ni te norok kamjak machila eba berini tabuk ni te thinang ni khamkrai dera rijago chilabri kamjak le yarok ni thinang ni khamkrai dera rijago pai thago chukna khabo norok tongthai nokbo manglak norok ni tabuk ni te thinang ni te thimani ulni bebakno kumarinai srapsani o chilabri kamjak leimu krista mothawo yeba Christian church rogo te norok ni dopa rogo te tongna nade nang yeba yakhari kibina de nang kine tabukno kha chongledi te kha chapledi o video naimani nukmani yagulo phano tongmun sutra khobjak o chilabri kamjak leimuni norok kha kifilya yeba kha kifilna ya prisleya kinke norok ni muthang jakmu belai khakchal phia norok ni komarmung belai sampajak kine kubuino an norok no sikang no muito klairivo te hus klairivo Kristan chilabri kamjak lenarok chilabri kamjak lema sumsok de kine norak ni kok sungni kok filmung norak manbei kakine ang kaklayo aboke chilabri kamjak lemungo sumsok ni tongmung rok bai samung rok tongke chilabri kamjak lema sumsok kine tabusu jora norak ni chilabri kamjak lemuno cheri naileimani busungte norak ni chilabri kamjak lemungo
sumsuk ni samngrok bai tongrok tongo khake norok ni chilabri khamjak lemung sumsuk ngokine norok saksakno saiman baikha tabukno chilabri khamjak lemuni khak khipilladi kaitorno nakarmung san lady kaijak yasak ketar ke tungna kha chap lady te ketar ke kailemung sakramen yasagai nukhung ketar snam lady sumsok bilangni piyoge muthangna bage Calvary Crusso thi kochakri thinai subra Jesus Christo norakni tabukni te thinangni khamkraino derarinai te sokumornai o chilabri khamjak lemuni norak jottono piyoge kaijak yasak ketar ke tungnani phan te khamari ruthung aboni besungte soitani tongmung mechan jakthung amen